sudah janda. Bayi katakan saja, jangan malu. Memang tak mengapa aku harus malu. Abang tentu dapat untuk membedakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Kalau janda ngapa? Kalau janda, ya tidak tahu ya, mau mana laju ya, tidak apa-apa ya. Tapi uang rumah ada di sini. No. Tidak apa-apa ya. Aku udah nyari yang bujang, mana bujang duduk, Oh, banyak. itu. Iya, Oh. kalau laki wong tidak jadi aku. Kalau itu. Jadi janda lah berapa kali, anaknya lah berapa? Anak aku banyak. Banyak. Alhamdulillah, berkat Tuhan. Jadi Bu, jando apa gadis Bu? Baru nak jando Baru Iya. nak janda. Sesungguhnya diriku, oh memang sudah janda. Walaupun kau janda, kau tetap cantik. Marilah segera kita bubar saja. Terima kasih. Jadi dapat jawab aku.